Yah! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperinang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Kitai bela nemu ditu bisi dua iti cherita da pejalaika aku. Aku nguji nemu ke dua iti tu udah nya ila ka bejalai ke siti aja. Nyadi ba channel nyin aku bejalai ke siti cherita tang nguji dua kali sehari enti ulih. Aku ngenatai ke iya. Ngambi ke bisi dinga kita maya ke ngetu gawa nyadi siti dagih ke aku dinga kita maya ka ninduk kediri. Au ngambi ke enda tu mayuh muai peluang muai masa kitai ke becherita aku ka nampung ke kita cherita chumbing ba tusun ke enam. Tusun ke tujuh. Eh, tusun kelima cherita tu deleka ka aku naka bala sida garung serumah au rumah sida Chumbing meh nya. Kenu ko benung begau ba tengah ba tanju tengah tanju sida dia. Laban begau ka antu pala. Tiga igi ke udah garing-garing ba tanju sida Chumbing. Nyadi pala nya kenu ko endang sigi ulih Chumbing malam nya nemu sida laban sida ke bukai nadai bisi pala dia deh. Iya nya baru ulih. Nya sigi Chumbing meh nya. Nya. Nyadi apai Chumbing tadi lalu ngerara meda Chumbing ngemai pala nya ke rumah. Enda nemu bekeni ku gaya enggau nya laban ketemu iya pala enda tau deh tiki ke ngapa. Nya baka kitai niki ke bangkai deh enti kitai niki ke utai nya ulih ulih kitai baka nya ko. Nyadi tuai rumah Garung nadai entu mayuh cherita. Eh nadai pemali nya unggal. Pia deh ko tuai rumah Garung bejaku enggau Abas. Utai ga udah dia. Tak asuh bini dek begaga ngaga piring ngambi chapan dia. Pangai simpan atas chapan. Bekeja aja enggau iya. Pia deh ko tuai rumah Garung meda bekenya nyau beterebas bala sida kini indu ba rumah nya bini sida iya indu dara dia bala sida ngayan sida senah sida imah kenu ko nulung indai. Chumbing besedia ke utai kena nyambut nya laban enggai ke laun. Nyadi nama deh utai disedia kena lama au munyi ko nyau munyi ko jaku orang Panggau iya. Sida ke ngintu utai nya nya sekejap magang-magang deh laban bala bela besaup. Nya utai nya enda lama. Nyadi udah nya sida iya lalu nyambut antu pala iya ke ulih. Aki kitai Chumbing tu suba. Agi nembiak amat Chumbing tu. Nyadi sida serumah kenu ko cherita ka bebadu sida iya ngelese ke Chumbing laban suba amat menda nyengala sida ngelese enda ba mua bekenya deh tang ari belakang sida iya bisi jaku. Lebuh maya Chumbing ke becherita dulu suba iya ke nurun ngayau kediri ingat kita iya ke bedengah. Tiga iku munsuh, Manan, Buge enggau Pugo suba mati nya laban Chumbing. Pala nya kena ulih bai Chumbing suba. Ingat kita. Ha. Nyadi kenu ko diatu sida iya meda nyau tiga pala ulih Chumbing nadai sida iya agi ngelese tauka nundi ngemalu Chumbing agi. Nyau terang nyau lain meh pendiau sida nyau berupai amat rindu lalu muji Chumbing nya amat tegal berani. Pia deh ko. Nyadi sida tu tadi ka nanya bekeni ko Chumbing ulih ngelaban musuh tiga iko lebuh maya ke ka nangkap manok. Nyadi pala nya udah dintu udah sambut tadi. Kenu ko sida lalu nanya bekeni ko dek tak ngelaban tiga iko nya igat pia deh ko sida. Ih nadai deh sadang nya aya pia deh ko Chumbing. Laban lemai mari ukai kitai enda nemu. Aku tu sigi ka nangkap manuk nganti maya manuk ke tinduk. Laban nya ka kena ngelabuh. Manuk nyu lepah nguma endar. Sekali meh maya aku ka nangkap manuk. Tak dipeda aku meh sida api sida tak liau-liau. Enda entu terang enda ga nya nyengala ke enda dipeda. Aku beratika pendiau sida ke datai nya tak tiga iko. Dipeda aku tak bebaik ke terabai perengka kena ngayau besangkuh betangkin ke duko. Dipeda aku ari sesenayak api nya pia deh ko Chumbing. Nyadi aku nyu beratika nama kena aku ngelaban enda nemu aku ke ngambi ka nangkap manuk ukai nya bisi ngemai duko deh. Pia deh ko Chumbing. Nyu kepuas aku beratika enggai ka aku ngelari kediri. Enti aku lari sida nyu udah datai lagi nalang sida nya nunu rumah. Ari nya aku nyu berunding ipa aku aja. Nadai utai bukai kena nyar pia kayu. Sida aya empati ke ba tengah laman nya. Nya kena aku. Pia deh ko. Chuming. Sekali meh sida ngenatai kediri. Dedemak aku enggau repik kayu. Aku sigi enda nyelinting ti bukai. Sigi idung sida iya siko. Rebah siko. Pia deh ko Chuming. Nyadi ka ka ngelaban siko demak aku baru ga. Nyamai iya bela utai enda entu depeda baka nya. Peda rebah siko. Siko lalu ka ngerari kediri tedambi aku meh sangkuh. Iya ke rebah dulu tadi. Tikau ku ngagai ke ngelari kediri kin. Peda iya tak terunyam meh ting tungkam. Nya ku ke bulih tiga iko. Pia deh ku Chuming. Apu. Amat pama deh igat. Tak enda besenyata, enda beterabai, enda beduko deh ngelaban sida nya. Pia ngena repik kayu. Enda kala. Tu baru iya. Heh. Laban nya ke betul aya, betul palo lalu ba idung. Enti iya salah palo laba aku, kita enda meda aku pagi tu. Pia deh ko Chumbing. Nya baik nasib. Pia deh ko Chumbing ngemaruh kediri. Nyadi sida iya bela betelengap merening mua ngagai. Ngagai Chumbing. Kenu ko. Nadai agi mua iya ke baka ka ngelese baka ke Chumbing ke becherita dulu suba ninga cherita tu laban pala tu dipeda sida iya. Kenu ko. Nyadi udah ninga cherita Chumbing sida nurun ke tengah laman bangkai munsuh nya penebuai sida ikai. Kenu ko. Nyadi pengawa sida ke ka ngelabuh ngagai sida Chumbing detangguh ke. Detangguh ke maya nya. Kenu ko, dua tiga hari nya ditangguhka laban pengawa nya besai agi enggai sertai enggau ngintu utai umai deh. Pia deh ko tangguh sida meniga hari udah nya baru sida ngelabuh. Kenu ko cherita maya sida ke ngelabuh udah tiga hari deh udah tiga hari ke sida ke nyambut pala nya. Sida iya ke ngelabuh ngagai sida Chumbing. Nya meh orang serumah nya iya ke ngindir-ngindir Chuming. Kenu ko. Nyadi bala orang ke tuai-tuai dia nadai baka suba baka ke ngelama tu sida iya meda Chuming. Semua jaku ke dipadah ke Chuming sida iya pechaya magang. Nyadi bala nembiak iya ke rumah nya nibuh lah sigi bakih Chuming. Semina sida iya takut bai Chuming ngayau maya ke nurun dulu suba takut sida iya. Laban rumah sida tu udah dalah ke munsuh deh. Kati ku enda takut. Nya bisi magang sida dia suba. Alah meh laban munsuh. Semina Chuming ke benasib maya nya sakit. Enti kita ingat pun sakit Chuming maya nya maya munsuh ke ngalah. Nya munsuh perilap ilap ga enda meda Chuming ke garing-garing. Uji enti sida meda Chuming tentum sida enggau sangkuh benung ke garing-garing ba ruai baka nya deh. Tang sida enda meda maya nya baik nasib Chuming. Kitai nemu panjul ke ngemedung ke panggau bisi aja utai ke nyaga iya ngasuh orang enda meda enda pia kita. Nya kebuah Chuming nya agi idup sampai ke diatu. Kenu ko cherita. Aaa nama deh udah sida ke ngelabuh nya sida iya pulai ga ke rumah nyadi endang baka ke ngelama tu nurun mega ngelabuh ngagai rumah ngagai orang ke bedau ngagai bala ke bukai sida ke dia. Kenu ko. Nyadi endang baka ke ngelama tu udah badu ngelabuh sida iya macham aum lalu bekenang ke randau enggau chumbing utai ke dikereja chumbing nya. Kenu ko. Tang taja sida iya udah meda Chuming tu telaban ke munsuh siku iya aja enda ngena senyata. Empai sida ngaku Chuming nya raja berani orang ketegal ke tau dekarap ngayau. Enda ga sida tu berani ngayau. Kenu ko enda berani sida iya. Laban udah ngasai rumah diri empu udah dalah ke orang. Nyadi nama deh orang ke rumah Jaban kenu ke cherita sigi jauh nya. Enggai enti empai bisi nyengala orang ke dekarap anang kebuah ka ngemai sida ngayau. Rumah sida iya pan kala udah dalah ke orang. Benasip ke munsuh enda nunu rumah sida iya aja. Nya. Sida tu bela kala magang dalah ke munsuh deh. Pama munsuh maya nya. Rumah sida Chumbing udah, rumah sida Jaban, rumah sida Sempulai udah magang. Tang ukai tak bejarit bulan nya taun nya pia nyu berapa taun rumah siti. Munsuh tu maya nya alit enda ati tenda nunu rumah sida iya nyadi sida ke ngerari kediri. Kenu ku cherita nya ke agi idup diau ba endur sida tu. Tang keresa orang ke rumah tu nadai. Landik munsuh maya nya. Ngayau enda ditunu rumah enti orang nya alah keresa ni ke beguna sigi taban ke orang. Baka nya ko. Nya kebuah kitai Iban iya ke diau ba menua nya merinsa nadai keresa laban alah kayau. Nya ingat kita tu laban alah kayau. Orang kelia tu enti nunu rumah iya ngayau iya sigi nadai bulih tebukai semina pala aja. Enti rumah enda ditunu nya orang ka ngambi keresa dek. Ha baka nya ku iya. Nyadi leka kitai dulu sida iya ke berandau ngenang kechumbing siku ari nembiak ke baru berani meh nya. Enda surut taja penemu munsuh datai ka ngelaban sida iya ba rumah ba tengah laman iya ngetan kediri ngena repik kayu. Cherita nya datai ba rumah Jaban datai ba rumah Sempulai. Diatu kitai nyau ngenang pulai ngagai bala anak biak. Tuai Rumah Mujan, Tuai Rumah Mugan enggau Tuai Rumah Kunchat. Pama sida tu suba, anti sida tu begempung tubuh sida tu mayuh deh. Pama orang tu. Kenu ko, sida tu tadi nyau tawas ari nganti ketuai sida datai enda ga datai. Hah. Nama sida tiga tu ke ngabas pengerapit rumah nyau ari lemai mari. Nyau tawas ari tu empai ga datai pia deh ko. Kenu ko cherita. Nyadi Sawang kenu ko Ragum enggau Ikum bejaku nya baru undang sigi orang ke umbas iya nya. Kenu ko lalu bejaku. Ii. Dep pelaba ka aku. Sida nya enda patut eh enda pulai diri. Anang-anang nya bisi penanggul. Nadai ngabah pengerapit rumah tak sampai maya tu. Tak agi ka diau din hari tu nyudah tawas. Pia deh ko. Nyadi ketuai kitai nya enti nya bisi penanggul enda alah enti kitai. Kitai ngerumpang kediri kin angka enda nemu manah kitai mulai kediri. Pia deh ko Sawang Ragum enggau Ikum bejako enggau bala sida ke bukai nya deh nya. Nyadi kenu ko cherita Anang biak ke rebak baru ingat kita berinding tu neh. Nya orang ke bepadah ke rumah suba deh. Iya ke nipu chumbing ngumbai empu ngiga rua suba. Ingat kita nya bisi enggau. Nyadi iya pen ninga bala sida Sawang Ragum enggau Ikum mai pulai sigi ka iya. Enda leh tu pia ku iya. Laban iya ingat ke suba Manan Bugi enggau Pugo. Iya ke. Ka munuh munsuh ngagai langkau umai. Tiga iku nya pan mati. Iya sigi bisi ndal ati iya ka ninga orang te ngemai pulai baka nya. Gaga amat iya. Enggai iya kitai enggai mati. Kenu ko nyadi orang ke rumah Mugan baka nya ga meda tuai sida udah nadai. Betul penemu baik deh nya. Aya Sawang. Pia deh ko Seduku. Kami setuju meh. Pia ga ko Kili, nya orang ari rumah Kunchat. Kenu ko. Manah kitai mutar kediri. Reti nya enda manah burung kitai tu. Kitai baru ngabas rumah orang ketuai kitai udah rebah. Ka penda ngumbai nya rebah, iya ga nadai datai. Pia deh ko. Bala sida kili, sida piguk kenu ko. Nyadi sida iya enda kayang-kayang lalu mulai kediri. Laban enggai ngayam dempu dia, takut ke orang ke ba rumah nya bisi bejalai nuju endur sida nya temu orang sigi temu sida iya. Ha nya utai dikenangi. Mayuh bala sida tu tang ngembuan ati ke takut bekenya. Nya peda kita nya gaya munsuh ke ka ngalahka rumah. Pama ketuai sida udah rebah sida iya sigi nadai ka ngetanka diri. Semadi meh manuk sabung aaa nya baru orang ke ka ngetanka diri sampai mati. Nyadi tu angka nya. Tau empai tau dikumbai manuk sabung. Nya kebuah iya. Agi ka ngerari kediri baka ke berani kesa deh. Nyadi sida iya lalu mulai kediri magang-magang semua sida iya. Pulai sida iya datai da menua kenu ko nada datai ba menua sida iya din. Dia meh sida tu tadi lalu becherita utai ke nyadi. Nyadi terubah sida niki gaga amat orang ke derumah deh. Laban kebuah gaga peda bala sida ke nurun suba bisi pulai magang-magang. Semina iya ke nadai da peda. Tuai rumah Mujan, tuai rumah Mugan. Enggau tuai rumah Kunchat, iya ke nadai dipeda. Reti nya mujul pengawa sida iya, tang ka tuai rumah ngenudi kediri nyaga sida ari belakang. Pia deh ko. Ha nya kebuah sida tu gaga maya terubah orang nya niki. Tang lebuh sida iya beratika pemulai sida tu datai derumah nadai manjung lalu nadai utai dipegai, nadai utai kulih deh. Ha dia ga ngasuh nyelai. Tang taja pia, gaga meh sida serumah laban sida tu bisi pulai magang-magang, kenu ko. Nyadi datai ba rumah bala datai ba rumah Mujan din dia meh sida iya becherita, kenu ko. Becherita ngagai sida serumah iya kia. Nya nama deh ba cherita. Nyau deh ketawa ke orang ke enda enggau suba sida iya. Nya. Orang ke enggai da bai sida da ketawa ke orang sida iya. Bisi iya ga bisi orang ke tinggal deh. Nyadi datai ba rumah Mugan baka nya ga orang ke dia iya ke tinggal dia nanya sida iya madah ke madah sida seduku tu sida Empaling sida Juman madah ke pengawa sida iya enda mujur kenu ko. Baik meh nya au. Kita enda mujur enda ambih kira agi manah. Pia deka orang ke tinggal selalu iya pama kitai enda mujur ambih kitai laban orang ambih meh tinggal siku dua tu kita tak bisi pulai magang-magang da peda semina ketuai kita aja nadai. Pia deka orang ke rumah, rumah Kunchat baka nya meh kenu ko nya. Enggai nyadi enggai nyadi ambih sida tu laban sida nya nadai enggau ngayau de tu baru ngabas rumah aja. Nyadi cherita nya ditusi sida iya bekenya meh. Au. Amat enda mujur amat meh pejalai kita bekenya. Ketuai kita baru ngabas pengerapit rumah. Udah mati laban munsuh. Nya meh pengawa kena mujur. Selalu iya ngabas orang ngabas rumah nadai tau mati deh. Nyu bepantap belaban kurang-kurang ba bisi meh kitai dengah. Pia deh ko nya nyu dalu ke orang. Angka munsuh nya sigi bejaga udah nemu penatai kita kini. Pia deh ko orang ke tinggal di rumah. Enda meh kami tu nemu aya akih. Pia meh ko bala ke tinggal nemu orang nya udah nemu kami nemu nya sigi orang ke bejaga kini munuh sida tiga iya. Pia deh ko. Tang meh sida tiga sigi mati. Enda meh kami meda orang ke munuh sida tang nadai pulai mati meh nya laban mansang ngagai rumah munsuh. Pia ke ko sida. Ii sigi mati pia deh ko orang. Kenu ko cherita. Nya. Nyadi meda bekenya. Au. Sigi bakam nya igat unggal pia deh ko orang. Kadang-kadang kitai menemu ke orang ngalah ke orang. Kadang-kadang kitai ga dalah ke orang. Manah nya ukai rumah kitai dalah ke orang baru sida tiga ke aja. Ke mati, kita bukai agi idup baru. Reti nya, enda kita tu bangat alah deh. Ila enti bisi peluang baru, nguji baru ngenatai kredit laban nya lalu empai bepantap. Anang sida tiga nya sigi dipa orang. Empai besatup endal. Pia deh ko bala ke tinggal. Bala ke tinggal nya kenu ko cherita. Takut nya. Jaku aja mih enti berani udah ka iya debai ukai tuai rumah Mujan ke mati tu salah tu. Ukai tuai rumah Mujan. Tuai rumah Mujan enda enggau. Kati kita nyebut nya orang ke ari baruh Au Manal, Manal tuai rumah Mujan. Eii salah tu tulih tu ditu. Anu aku ngadu ke tulih tu baru. Salah. Tuai rumah Mujan enda enggau Manal enda sebut kumbai kumbai ku nama iya Manal enta deh. Manal tuai rumah Mujan ke mati. Nyadi iya ke mati ke bendar iya ngambi kitai bela ngingat Manal nya Manal nya kena ingat sebut aku tadi. Manal tuai rumah Mujan iya ke nama Ganggan. Au nya ke mati. Tuai rumah Mujan maya nya enda enggau enggai debai debai sida ngayau maya nya enggai. Ha. Nyadi Manal iya. Nyadi mandal nya enda sebut aku tu nyu tuai rumah Mujan au bisi mandal mandal iya nemu kita utai ke mandal au mandal tuai rumah orang ke nangkan ari baruh udah tuai rumah uhh nya mandal nya mandal tuai rumah uhh nya jaku kitai Iban mandal nya neh au ngambi kitai bela nemu. Nyadi nya orang ke mati sida tu kenu ko lalu becherita ke utai nya tadi kira ka ngemai sida iya bebalas. Udah tu ila. Tang empai ke diatu. Nganti ke lama agi. Laban enti kitai nyu bejarit kin, tentu orang ba menua nya udah besedia ngadang kitai baka ke udah tu meh. Baru ngabas pengerapit rumah munsuh udah dipa orang. Nyadi awak sida nyu chelap, nyu nyamai, nyu landai, nyu nadai ingat utai nya. Dia enu kitai mansang baru. Pia deh ko bala ke bukai ke tinggal enta deh. Amat betul awam sida nya. Nyadi deleka kitai sida nya ke udah ngaga awam ke bekenya. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah Garung. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke ba rumah Garung udah sida iya temu. Ngelabuh padi pun tadi deh udah munsuh pala munsuh udah dintu magang nya sida tu nyu ngelabuh padi pun laban iya ke bedau suba ka tiga sida ke dudi deh udah tembu nya kenu ko sida lalu ka begiga ka lauk nyadi sida iya ke begiga ka lauk tu. Endang baka ke lama tu meh laban sigi selalu enda dikachau derigau munsuh enggai siku dua endang begulai baka enti rumah Garung tu ngiga lauk sampal sida sedia ti begiga tauka ngasu buru mansai enti mansai enti bela orang ke indu nya mansai enda nya siku dua kengka sida ke indu serumah nya nurun magang. Baka nya ko bisi orang laki dasuh ngulu sida iya. Ngemata sida baka nya ko pengawa orang tu suba amat manah endar ga aum orang rumah nya. Nyadi rumah jaban tu baka nya meh rumah sempulai baka nya. Tang diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah abas tu. Sida tu kenu ko angka nya ka ngasu beburu kini. Mansang ngagai enda jauh ari rumah sida nya. Tunga endur sida ke begiga ke begiga ke utai nempa jelu meh nya. Kenu ko. Tu orang ke laki tu ukai orang ke indu. Sekali datai ba enda jauh ari rumah sida iya. Dia sida tu kenu ko tak tepeda ke bekau orang ke udah bemalam dia deh. Empai entu bangat lama bekau nya. Mayuh bekau orang ke bekau ngidup api semua betunu ke utai bekau pantap orang. Nyadi Utai ke digaga endur sida ngenduh kediri bisi dia. Kenu ko. Nyet kenyit sida iya. Apu. Pia deh ko tuai rumah Garung. Mayuh bala munsuh tu kitu ari nya deh. Pia deh ko. Tang enda nemu engka sida tu bisi ngayau ke bukai. Laban kitai meda endur tu. Pia deh ko tuai rumah Garung. Peda kita nyau palai endur tu. Bekau sida bidup ke api semua utai ke dipantap sida ditu. Neh. Nasib amat kitai tak nadai ngelimpang kediri siku dua kitu maya nya. Enti ne pia. Tak mati enda temu. Tu benasib ke Igat Chuming. Iya ke bisi ngalahka munsuh tiga iko nya. Kada anak munsuh ke ngabas rumah kitai ke tembu Chuming. Pia deh ko sida. Ah da pelaba ka aku iya menyaya angka nya orang ngabas ngerapit rumah. Pia ko Chuming. Angka meda sida tiga nya nadai datai. Orang bukai nya lalu ngerari kediri. Pia deh ko Chuming. Nya mega nasib nya baka nya. Hii enti enda pia tembu rumah kitai nya. Neh nya engka nya ketuai sida iya, iya ke ngabah rumah nya. Iya ke mati laban ende nyigat. Pia ko sida iya. Enda nemu maya, nemu nya ketuai, nemu nya orang ke dasuh ketuai sida iya. Tang enti ketuai enda patut ga lalu nyamai enda ga aku ngelaban nya lalu rebah-rebah. Pia ga ko Chumbing. Enda enda pemisi meh sida malas. Nya te nadai eh. Nadai malas pia deh ko Chumbing. Angka ga. Pia ga ko. Tang enti nyukai ketuai nama sida te nadai datai ga. Nadai ngalah ke rumah kitai kin ga. Pia ga ko sangka ati sida iya. Nyau mayuh macham sangka siku lain sangka siku lain. Kenu ko. Nyadi taja baka nya sida tu tadi neh endang baka suba meh. Enggai meh sida tu ngemai. Ngayau deh laban takut empai ga sida nyengala arap ke chumbing nya. Kebuah iya empai nyengala arap ke chumbing laban orang nya dipadah ke chumbing nadai ngelaban tak nyamai enda terpalu iya didung dua iko nyadi siko ke tikau enggau sangkuh. Nya kebuah sida empai arap enti iya belaban empai kada enda tembu chumbing nya enti iya belaban pia deh ko runding sida nya. Ari nya kenu ko sida iya nadai ati ka ngayau. Ka ngabas munsuh iya ke kala ngachau sida kiya enti ne pia tu udah kedua kali rumah sida iya. Rumah bukai bela udah magang kenu ko. Nya nama deh sida tu tadi nyau nadai ati ka mansang ngagai menua munsuh laban ke agi takut. Nyadi sida ke begiga tadi pulai endang baka pengelama tu bulih. Nyadi leka kitai ke baru sida tu. Kitai ngenang bala sida iya ke udah mati mandal tuai rumah Mujan, tuai rumah Mugan enggau tuai rumah Kunchat. Pama tuai rumah sida udah mati sida nadai tuai din. Nyadi. Nyu ka begiga ke orang ke nyadi tuai nganti orang nya. Tang kena nentu ke orang nya ulih nyadi tuai ke enda, ka duji orang nya. Enti iya patut nyadi tuai tauka enda, mesti ka duji. Ti enda tegal, enda kering, bekeni ku ngasuh nyadi tuai. Kenu ko. Enda tiring, enda tejaga ke sida iya. Nya, ari nya kenu ko cherita. Sida iya lalu berunding ngemai bala sida serumah nya begiga ke orang ke patut nyadi ketuai sida iya. Nyadi bisi meh orang ke kurang lebih kurang lebih baka nya enggai menyadi empai dep peda endar nyulut ari pangan diri. Iya enti laban orang tu kenu ku cherita tu aku amat enda enda nemu enti dek nyadi tuai mayuh penguntung dek. Nya kebuah milih orang ke nyadi tuai mesti ka orang ke nyulut orang ke tegal kering bansa sida tu. Laban beketu ku iya enda baka kitai Iban orang tu. Enti sida tu ngasu beburu tuai sida iya nya enda ibuh enggau. Ngasu beburu. Ngayau baru tuai sida tuai sida nya enggau. Tang taja iya enda enggau maya sida iya pulai ke rumah utai ke ulih sida nya tadi ketuai sida iya asuh ngambi kediri dulu ni isi enti bulih babi ni babi ke deka iya. Isi pah ka uhh isi nama ni utai ke nyamai ku ku tuai nya ngulih kediri iya. Laluh ke dulih ke iya nya tadi nya. baru dibagi sida ke bukai. Nyadi pia mega maya bumai. Orang tu tadi enti nebas ti nasau, nasau ke tuai rumah dulu. Udah tembu ngetuai rumah nya, nya baru nasau beduruk sida bukai nya. Tuai rumah sida tu orang ke tuai endang nadai ngereja utai semina maya ngayau iya ngulu ke orang. Aa baka nya ko orang tu. Kenu ko cherita ditu nya. Nyadi nya kebuah enggai nuduh sapa sengapa nyadi tuai ngiga orang ke ulih ngiring sida ngayau mulau. Nya utai ke beguna ba sida tu. Laban orang tu endang amat ngetanka bansa diri enggai ke punas sida tu ga nadai entu mayuh. Kenu ko nya. Ari nya sida iya ka milih orang ke nyadi ketuai lalu ka nguji pangan diri enggau pengawa ke ngayau. Ingat kita pengawa orang tu. Tu pama iya beketu kitai Iban nadai beketu enti milih tuai enda beketu. Depeda ari mata kitai iya ke nyulut ari orang uhh nyadi dipilih nyadi tuai tang kitai nadai baka kitai nyu ngaga iya nyadi raja enda bekenya. Semina iya dipebasa ka enti ngintu pengawa, iya duduk datas, iya megai pun pengawa. Baka nya kitai. Ngurang tu enda, makai utai iya sumilih kediri dulu, bulih jelu, babi semua iya ngambi kediri dulu. Udah nya laluh iya baru dibagi kitai bukai. Atu ngurang tu. Nyadi sida diatu benung ka milih orang ke nyadi ketuai lalu ka nguji iya ngemai mindah. Ngemindah tu ngayau laban ka meda laban mayuh sida ke kurang lebih ditu. Baka orang ke ba rumah Mugan tu suba mayuh orang kurang lebih dia. Baka sida manuk sabung tu sida Seduku, sida Empaling, sida Juman kurang lebih magang. Tang sapa bagi sida nya ke patut ila. Dia ila kitai ninga iya. Ba tusun ke tujuh nyadi tusun ke enam leka aku ditu. Tusun ke tujuh dinga kitai baru pegila minta kita nya meh. Munyi ku aku subscribe, like and share. Sama kitai bekunsi ke cerita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nya aja, terima kasih peninga.